Dané tamtem ring dunungan. Inggih, ida dané para pamiarsa, pangrenga sinareng sami. Né mangkin atur uningayang titiang, ri kenjekan dané Wayan Tamtam wénten ring genah panginapan dané utawi ring perantauan. Mari ngomah yan awak miskin. Kawéntenan dané Wayan Tamtam punika ri kenjekan ring pondok jadma sané lintang niska miskin. Kocap mangkin sampun prapta. Né mangkin baosang irika ri sajeroning padunungan dané Wayan Tamtam wénten sané sida ngrauhin dané irika ri sajeroning pondok panginapan dané. Radén Déwi Yadnya Suwari. Sané sida wau rauh punika ring genah pakoleman dané Wayan Tamtam. Nénten sios atur uningayang titiang sakadi mangkin wantah Ni Diah Adnyaswari rauh mrika. Ngetos kapintu ngawang siti. Raris rikala punika ngawéntenang paraciri Diah Ayu Adnyaswari ring lawangan dané Wayan Tamtam sirep punika, tuk, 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 sapunika suaran lawangané duk punika. Dané Tamtam kagiat bangun. Iwauné asapunika kawéntenané sané sida kapiragi olih dané Wayan Tamtam. Raris makepras dané Wayan Tamtam bangun kala punika. Tumuli ngampak lawang. Rikala punika ngraris dané Wayan Tamtam sida ngampakang minakadi lawangan dané ring genah dané makolem sirep irika. Dadi katon Diah Adnyaswari. Raris rikala punika sida kakantenang kawéntenan Ida Diah Ayu Adnyaswari olih Dané Wayan Tamtam. Aduh, Sang Ayu. Nguda wengi tan pamengan. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung Ayu. Duh nguda kadi sapuniki kawéntenan Iratu sida rauh wengi sakadi mangkin, kadi nadaksara pisan. Sapunika baos Dané Wayan Tamtam. Aturin ngranjing Sang Ayu Diah. Rikala punika raris kahaturin Diah Ayu Adnyaswari sida ngranjing irika ring genah pakoleman Dané Wayan Tamtam. Atua mulih raris malinggih. Risampuné Ida sida kaaturin pangampura, kaaturin mangda sida malinggih irika ring genah Dané Wayan Tamtam sira. Dané Tamtam manjam rama. Nglantur raris I Wayan Tamtam duk punika ngawéntenang panyemarama alit mantuké ring Diah Ayu Adnyaswari. Ampura dunungan mingis. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung Istri. Ampura, ampura makadi genah titiangé kadi sapuniki, bek madaging leluhu sapunika aturang titiang Ratu. Sang Ayu Diah raris nampénin. Diwauné asapunika kawéntenan atur Dané Wayan Tamtam, raris sida katanggepin olih Diah Ayu Adnyaswari. Lamun manah baliné luhung. Uduh beli, beli Wayan Tamtam. Yadiastun nyén buka kéné tongos beliné, ané sarat, saratang manira tuah tetujon manah beliné ané suci nirmala luung, akéto sujatiné beli Wayan. Nah. Diah setuké Dunungan beliné rusang. Yadiastun dunungan beliné nyén buka kéné, mangkug, mangsit, rusak, sing ja to ané buatang manira beli. Beli Tamtam malih masaur. Iwauné asapunika kawéntenan baos Diah Ayu Adnyaswari. Sané mangkin atur uningayang titiang, raris umatura minakadi sakéwéntenan dané Wayan Tamtam. Titiang lacur kadi paksi. Tan jenekan. Atur uningayang titiang kadi mangkin ring Ratu, minakadi kawéntenan titiang, yéning regamayang, winaluya sakadi paksi sané nénten madué genah sané pasti, Ratu.